rừng miên nâng cỏ chia sở mặt tạc cầm này cũng nít mình men chia sở mặt tạc cầm này prạc thì hay là với bạn chứ không dễ chẳng phù nè ọt lối tao chỉ miên bán và nè miên lối có ai màu cỏ bình bản à ọt lối tao miên lối có đòi xa tao cầm nít vì miên lối màu cỏ bình có đòi xa tại cầm nít quán tại muối và cầm nít cát miên này tha vì cỏ sót tao miên đó phê cầm nít mình cát vì miên sót tao lọc màu cỏ bình khăn ông sống nô tha mà nô cục khí sót tại ai khai tao chỉ nè miên nhưng hiện quan trô mà rồi phì rồi tha mà nô ហេតុអីបានថាមនុស្សគ្រប់គ្នាអាចខ្លាយជាអ្នកមានយើងអាចផ្ដោតជាសំណួរថាតើយើងទាំងអស់គ្នានេះសិតតែមានឱកាសរៀនសូត្រទេអញ្ចឹងចម្លើយថាមានហើយនៅក្នុងសម័យទំនើបនេះគឺការពិតគ្រប់ទីកន្លែងទាំងអស់សិតតែមនុស្សអាចរៀនបានឲ្យតែមនុស្សមានការតាំងចិត្តរៀនគឺមនុស្សអាចរៀនបានគ្រប់ទីកន្លែងហើយអ្វីដែលយើងគួរឲ្យស្ដាយមនុស្សឥឡូវនេះគឺកាន់ស្មាតហ្វូនក៏ប៉ុន្តែអត់ដឹងថាស្មាតហ្វូននោះគឺជាឧបករណ៍ដែលអាចជួយ
ើនហើយល្អដូចសម័យនេះក៏ប៉ុន្តែយើងឧបមាថាបើសភើមួយក្បាល12ដុល្លារប្រហែលជាយើងលមោមអត់ហ៊ានទិញទេព្រោះថាថ្លៃណាស់តែបើវាមកកេះ12ដុល្លារយើងរលុយទិញទៅតែបានផឹកតែសភើ12ដុល្លារអានឲ្យយើងឆ្លាតយើងថាថ្លៃអាវិយា12ដុល្លារក្នុងមកកេះផឹកឲ្យយើងល្ងង់យើងថាថោកអញ្ចឹងការពិតវិយានឹងវាថោកឬក៏មនុស្សនឹងវាថោកអញ្ចឹងអាចំណុចគឺវានៅត្រង់ហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាតបងដាក់ចិត្តរៀនមើលដែលសម្បូរយ៉ាងនេះមិនក៏យើងមិនព្រមនាំគ្នាតាំងចិត្តរៀនអញ្ចឹងបើមិនជាយើងដាក់ចិត្តរៀនសូត្រវាចាប់ដើមមានពូមានចាប់ដើមពីមានចំណេះមានគំនិតទៅមុនទី2យើងលើសោពាកមកឃ្លាមានការងារធ្វើតាមប្រាក់ខែទៅប្រាក់ខែតិចដែរធ្វើលមមទៅចាំថ្ងៃណាគេឲ្យប្រាក់ខែយើងច្រើនបន្តិចចាំយើងធ្វើការឲ្យខ្លាំងកំណត់ទៅកំណត់អ្នកក្របាត់ហើយកັບពុះយើងដូរតែបន្តិចចូលមកផ្លូវអ្នកមានភ្លាមពុះបើកំណត់អ្នកមានថាទេមើលអ្នកមានកាលពេលគេធ្វើការដបងពេលកាលនៅក្រគេចាប់ដើមធ្វើការមិនបានមកមានកាលអញ្ចឹងយើងអាចរកឃើញអូកាលដែលគេមានការងារធ្វើគេខប់ណាគេមិនមែនធ្វើការដូចយើងអញ្ចឹងទេគេធ្វើការដោយអត់ខ្វល់ថាប្រាក់ខែឲ្យប្រមាណធ្វើតាមប៉ុណ្ណឹងពេលព្រោះនៅពេលដែលប្រាក់ខែគេឲ្យប្រមាណធ្វើប៉ុណ្ណឹងមានឯយើងខ្ញុំក៏ជះបោះលុយឯហ្នឹងគេចាយលុយឲ្យយើងធ្វើការឯហ្នឹងយើងអត់មានម្ចាស់ការផងគឺលុយជាម្ចាស់របស់យើងអត់មានជាម្ចាស់ការផងដើម្បីឲ្យខ្លាយខ្លួនជាអ្នកមានស្រួលកុំឲ្យធ្វើខ្ញុំលុយធ្វើការមិនមែនដោយសារលុយធ្វើការដើម្បីធ្វើខ្លួនឲ្យខ្លាយទៅជាម្ចាស់របស់លុយធ្វើការរហូតឲ្យខ្លាយខ្លួនទៅជាមនុស្សម្នាក់ដែលមានសិទ្ធិមានអំណាចក្នុងការប្រើលុយអញ្ចឹងទៀមទាធ្វើការឲ្យខ្លាំងធ្វើការដោយយកចិត្តទុកដាក់ធ្វើការដោយស្មោះត្រង់មួយទៀតយើងឃើញថាពេលខ្លះយើងខ្ជិលខ្ជាណាអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែដូរពីអាទម្លាប់ខ្ជិលខ្ជាហ្នឹងមកទម្លាប់មួយដែលគេហៅថាចេះប្រយ័ត្នចេះសន្សំខ្ញុំឃើញអ្នកខ្លះធ្វើការរាប់ឆ្នាំរកតែឯកសារនេះមកសិលឹករកអត់មានរកអីមួយអំណះអំណាងមកសិលឹកក៏អត់មានគ្រាន់តែឲ្យទៅទៅសេជាអនុសារណៈតាមទំព័រក៏ទៅទេមិនចេះចុះយើងធ្វើការរាប់ឆ្នាំថឹងយើងអត់មានចេះទៅសន្សែសន្សំគំនិតអត់ចេះសន្សែសន្សំពីរបៀបធ្វើរបស់គេអត់ចេះយកប័ណ្ណវិសោធន៍គេយកមកប្រើទេយើងប្រហែលជាគិតថាអាហ្នឹងមិនមែនលុយណាណាអាហ្នឹងការយល់ខុសកន្លែងទៅយើងគិតថាហ្នឹងមិនមែនលុយតែការពិតយើងអត់ដឹងថាការពិតលុយវាចេញពីអាហ្នឹងយើងទៅមើលឃើញវាថាវាមិនមែនជាលុយដូចជាខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍មួយនៅស្រុកយើងនេះគឺថាមានច្រើនហើយខ្ញុំនិយាយចេះអបមកថាមានអ្នកអានបើថាតែប៉ះឈឺប៉ុណ្ណាឈឺទៅអត់ខ្លាចនិយាយឲ្យប៉ះទេទៅធ្វើការក្រុមហ៊ុនណាដោយក្រុមហ៊ុនណាដែរណាអាក្រុមហ៊ុនខ្មែរឬក៏អាក្រុមហ៊ុនតូចអប់អត់មាន system អត់មានប្រព័ន្ធដល់តែពេលយើងសួរវិញថាចុះបើខ្លួនយល់ថាខ្លួនយល់ថាវាអត់ system អត់ប្រព័ន្ធអញ្ចឹងខ្ញុំសួរវិញថាអា system និងប្រព័ន្ធហ្នឹងគេធ្វើម៉េចយើងដឹងអត់ខាងខ្ញុំមិនដឹងដែរហើយចុះបើមិនដឹងមិនថាគេអត់ហើយបើយើងដឹងថាគេអត់មិនក៏យើងមិនបង្កើតវាទៅហើយខ្ញុំជាអស្ដែងខ្ញុំទៅធ្វើការនៅក្រុមហ៊ុនណាដោយក្រុមហ៊ុនណាដែរបើខ្ញុំឃើញក្រុមហ៊ុននឹងខ្វះអាហ្នឹងមួយខ្ញុំថាអត់ទេនៅក្រុមហ៊ុនគេគេត្រូវមានឯកសារនេះអញ្ចឹងការពិតយើងគួរតែមាននេះអាច្បាប់ការងារនេះវាគួរតែមានពាក្យសុំចូលធ្វើការនេះវាគួរតែមានពាក្យសុំច្បាប់ឈប់សម្រាកនេះវាគួរតែមានពេលដែលគ្នាមានទរៈព្យាបាលជំងឺវាគួរតែមានពាក្យសុំច្បាប់ពេលដែលគ្នាឈប់សម្រាកពោះធំគួរសុំច្បាប់តែយើងចាំតែបន្ទោសថាអាហ្នឹងអត់ប្រព័ន្ធអត់ system ចាំមើលទៅរកអាក្រុមហ៊ុនណាដែលមាន system តែយើងអត់ដឹងថាការពិតនៅពេលដែលយើងអត់បង្កើតអីបានមួយយើងទៅកន្លែងមួយទៀតក៏គ្មានណាស្វាគមន៍យើងដែរពេលព្រោះមនុស្សយើងជាមនុស្សចោលរសៀតបានតារីគុណគេហ្នឹងតែនៅពេលដែលយើងបង្កើតនៅក្រុមហ៊ុនតូចមួយឲ្យវាមានអីយើងរួមវិភាគទានធ្វើឲ្យក្រុមហ៊ុននឹងរីកចម្រើនអាធំជាងហ្នឹងវាចាប់ផ្ដើមមើលឃើញយើងហើយបើសិនជាមើលឃើញយើងយើងឧទាហរណ៍គេចាប់ផ្ដើមដេញថ្លៃគេឲ្យតម្លៃយើងខ្ពស់គេឲ្យប្រាក់ខែយើងច្រើនអញ្ចឹងបើកាលណាយើងបានប្រាក់ខែច្រើនជាងមុនឡើងឋានៈតួនាទីខ្ពស់ជាងមុនអាហ្នឹងមិនមានប៉ុន្តែជួនកាលគេអត់ឲ្យទៅទេព្រោះពេលហ្នឹងនៅពេលដែលយើងជាមនុស្សម្នាក់ដែលមានសមត្ថភាពហើយជួយកសាងស្ថាប័នឲ្យរីកចម្រើនវាមិនមែនយើងខ្លាចបាត់បង់ការងារណាអាការងារហ្នឹងគេខ្លាចបាត់បង់យើងវិញហើយចុះយើង
mình miên chừng ngôn riêng mùi tiết là bay plas đô vì nẹt cò từ nẹt miên dừng cất thấm ót đi chạm ngày nào miên lui khốp chạm rô xì mà chân sầm luôn để dân thử xua thăm phẩm mát để ban cướp vừa đào rô xì bạn vì pro mốc rô bó vì khóc khóc nè vì anh đang thả ta phẩm lui phẩm mát ban cướp sầm ra thôi chỉ phải cam đi cho lời dân cất mơ chút bờ kia miên mà rồi liên là hơi có kỳ nâu tại đã có kỳ nâu chạy lui từ nia kia nẹt cam miên mà pon liên hơi có nâu tại chạy lui từ nia kia anh đang miên đây thì cái khóa lui men chân miên đây thả ao tại dân chập đào mà chỉ phải cam viên đừng khơi miên ở các căn để thông tàu ấy đôi chân ấy viên mình thử viên mình chăm bao nhiêu rong chăm thà là hốt đòi dùng viên lui thông mình dân ai chập đam thử chỉ cam bán thì còn tết từ bốn viên cùng toàn họ lột tàu luôn ấy dân riêng rosi ấy tôi chỉ mua kia đầm bay xong cái bạch cốt đi chân tới bờ thân được việc khát của mình của thân ấy đây hay bờ thân chỉ bờ thân nhỏ mà bờ việc khát lối viên chầm nành bọt bị sao bờ việc khát bờ lối việc bắt tàu dân đăng bị rụp biệt một mình thấy nhóm nơi tại chăm bị mà clear lột Henry Ford lột thà cầm hốt đây là viên ớt và giói bởi lúc ra tại dương thưa khó khói dương ọt bàn riêng ấy bị viên sọ à nâng bàn bị ọt bởi dối tại bởi sân chỉ khó khói dương bàn riêng sốt bị cầm hồ nâng cứ cầm hồ nâng bất chìa miên bởi dối cho mà đạp dương vì miên bởi dối thoáng tha bởi sân dì dương miên ọc các phương rương nâng bởi đoàn tiết cứ dương thưa bàn lọ dương mùn dân xong trong bởi trẻ tha đập bấy phát bà đô bì ở tàu lớp lâu nè miên dương ai chập đàm vừa ấy bởi đoàn tích bởi khơi kì bà kai rô xì tàu dương ai vô lùi tập nhà kì tàu ả năng hào thật cả bình dục hơi chăm đọc bì dương nâng ôm ôm kì tàu dương hiện rừng mòm còn bá chăm dương chập đàm riêng rô xì nè rô xì xả máy nít biệt tham bị thay rô xì xả máy nít bị mến như này thật tôi đã dương tàu mình anh coi nâng ô tôi đã thưa tay mà này anh bàn hào thật cha bàn rô xì tại dương che sợ hạ ca cho môi nhẹ tay nhẹ đầu tay đầm bay phơi ở bay môi ở việt đi chậm rãi anh đang cái hạ thạc ca rosi được ca phơi ở chỉ bị cầm hay môi tiết để khi ông gặp cầm co khơi đáy thà dương tròn miệng có con té dương và nhập che thật thơi che bị khơi nhẹ khá và nhập thơi che bị ôi thì ho ta thơi lọ bọ môi mà tốt mình đừng chia bao không dương thao vũ ảnh đi ô toa dương ớt đằng thà nó không bị phục lộ cả bất à lọ bọ lọ o chừng đằng nó bị rob liên tại còn để dương miên lọ bọ đó còn từng co môi nó dương tự uất phép khi thấy dương bị ô toa miên này thì dương chập thơi che bị và dương cất thà khi miên miền na cái phơi ban bài phần năng chứng ở đây để nhom chong bị chẹn đâu cả lại nít thao đầm bay plas đô thao ở dương ai tới chỉ đẹp miền bán còn ở miền anh tịch mới chập đầm út cái ti cái tơ phim dương tao cất thạc nông lục nít miền cái thơi ban là o chừng dương chả nè dương tụt scroll dương tao miền ca chập đầm bị ở đây để dương phơi ban đầm bùn vấn đề complex thao ở đây để dương phơi ban đầm bùn nít mình men cứ chia chùm rước trong cầu bằng ót dương tao tại kho phần co sang bị áp bị bọn bị mà nếu trong cầu thì tệ tôn chủ mui năng lượng thật cực khnhi sắp tới khai từ chỉ nẹt miến khi ông nơi tầm miến chủ nửa thế đòi xa mui chủ nó trong cầu tiết khi ông kết thà bị prus bắp nẹt miến cứ chỉ bắp sần sòm cả bắp chấp bắp sần sòm nick của khi ông tiên tranh vì mà pay mui miệt ra này phim chỉ nẹt đắc non mới có phim chỉ nẹt miến này đòi xa tại cá bắp khăn ông mà nu bao dương cứ dương thật ca sần sòm dương chấp bắp đam tới thà rô ấy cả đầu ao tại chỉ nênh tịnh còn ai khơi cái thông cái tháng mưa ở cái ớt khai chứ cái hiên hố khát cho ra đó dương thật cách tham môn năng cái hiên khát ở cho ra nâng cái tùm lọp tùm xóm phơ rương tôi để cái chùm nánh chia bằng to họ là hốt đó cái miên lùi cho ra hay bán cái hiên họ khóc là trâu khóc cái ai dương tùm bông dương bằng toàn miên ấy dương tùm lột họ đôi cái ớt khai thì bản chân dương cua tờ riêng phơ ấy tích tích bắt thay ớt và cót thay đi chùm nánh hay năng xuôi phơ thì ớt của bà thì dương miên mà hay chật ta con tay cùng lục lục miên này thay dương tròn thống bên đây dương chập đầm phơi bị tối tối sần chân xong trong bên chợ thay dương miên mà hay chật ta bên đây cùng lục lún miên này thay dương tròn thống bên đây dương chập đầm phơi riêng tối tối rồi bạn lọ cà bớt tịa tha u sa phía diêm đấy bờ tục na tại khi ông cả na khi ông mình chơi rất cặp hai chia lục lù hào chân đọt tha nắng chọi khi ông ở dưới lưỡi thiên là bọn đang đây này bộ cặp hai chia lục cặp chấm co tha khiom chìm mình nuôi mình nè không chìm nấu mình nuôi hồ sa chìm diêm đang ngay này ai chăng bơm mình ao như vậy ở đằng khai lo ao như vậy ai xây chỗ ắt đâu lo mà lo hãy đạ tận đằng non này ai khiom cái nào khiom này dây bị riêng tụm lọp phải chăm thế ngay tị chia tu tới khiom cái nào khiom từ nơi đào mong đập muối rồi đập bì giúp bàn dân chôn thằng ra hết khiom miên tụm lọp muối thà mong pram đập bì này tị mà cứ đạ mong rô riêng rò mong pram đập bì này tị đập bay ngớp hạt bàn ai phải gì các nhóm con chơi thật tha chúc bờ bọn anh châu cái lần giúp mà lăng hay hay từng ngớp thì bờ lâm tiết miên cầm lăng bị nai mau nè miên cầm lăng mà bị nai mau nè nhóm tha ổn mà nút chớ ót cầm lăng này tay mà nút xa miên cầm lăng bạn thế vì pro nhóm ót toàn rô khơi nhưng mà nút ná để căn tại đây tấu hơi cầm lăng căn tại khăn thì nè bố bê khá dương đề tấu à ha nâng cứ việc trâu vô một cân tấu ọ hay suốt dương nó bị chạp đâm xùm ra nâng vì đọ tầng hai âm tình tích cơ bản này
bé đông dương nước viêm trăm bạch tới chụp bạch là hốt đo nạ mỗi đọc mỗi phê ấy để về chụp bạch ta thấm thở bạch sắp ấy có bán này phù đây cho trăm bạch chơi ấy khăn phết nâng này nâng này chân chiêm dương rốt cái hào thật tam tổng nào thì mới đủ sửa ra đọc bên chân ông mà đây dương chọn đây thay mà mong tiết ngược mà có đôi chứ mình miên cầm lắng hơi bây dương có thể đôi dương nào ọ cầm lắng thay mà mong tiết có đôi chọn miên cầm lắng chuyện nâng đôi dù dù đôi chọn ọt tàu ọt tàu hay bờ sân dương căn là heo khăn với ọt phộm ngược mồ hộp ấy hộp tiếng ai ngợp lên rồi chứ nè cho hai bạn chị không tha ở thế ổn mà nuôi hồ xá miên cầm lặng hay mà nuôi thực chất ọt cầm lặng vấn đáy cáp bất cầm lặng ấy bàn mà môn kỳ nè bà chân không tha mà nuôi hồ xá cáp bất vì ban cầm lặng chất mà môn kỳ mà vì ban cầm lặng chất mà môn kỳ nè hay nó bê đây cầm lặng chất vì áo ấy bê đây cầm lặng chất vì áo ấy không chăm đòi người thực sự đây bọn nạp bộ bộ nạp hạt mà clear thiệt có tha cáp bứt cầm lăng chất mình men miên này tha pel mình nút tơ mục lên tròn ruồi bật thay cầm lăng chất ao nhưng mình nút tơ mục ấy cứ men này tha cầm lăng chất cứ vì mà ao ấy mà chui mà nút nơi pel đem mà nút ắt ngập tơ ruồi sao phần tại pel để miên cầm lăng chất ngập tơ bàn và pel để miên cầm lăng chất ngập tơ bàn hơi cầm lăng chất tâu tại cao trên pika usa phía dìm mình ai cầm lăng chất cao trên pika chưa chịu ổn thì hay bẹp bòn môi nâng ở xa phía dưới nước cứ không gần ác nhóm xông lực vô cơ phẩm bay chùm nói riêng về anh bằng tách hay lưu thập bê miền thật đọc này tí thiết hay chân môi mà này tí đi phải chỉ chọn của bạn thích vào lâu phong tàu lươn lớn hay bật thân chia bị ba sẽ đập dũ là nhóm gần ác nhóm thay dừng tốt sản à cạp sai lặng vinh bạn cạp sai lặng vinh chân xông tư canh rương cao xa phía dưới nhóm gần ác nhóm cùng nọt máu miền phẩm bay bà phẩm bấy nó vô mùi na mà đạm môn cả bàn này nè. Tại khi ông cái này xông vô cả sốc cập hiếp mà đạm môn nè. Nhưng này xông vô sốc cập hiếp mà đạm môn buộc khi ông cái này khi ông tha mà nụ đại lộ xá cứ miền này thay chìa mà nụ đại miền sốc cập hiếp lò dương ụ thì ho tha mà hộp đại hộp tớ bòm ra ở sốc cập hiếp mà nụ nâng quạt lộ xá tớ đâm tớ đốt quạt tớ phương mà hộp nâng đâm bay hộp trong nay ai mà nuốt chớ cứ mà tốt vậy rồi mọi toán tham miên ai xin nằng mà trong nay nhà xá ọt thế mà ọt miên ai xin nằng thế mà cứ xin trả ná đây miên phải doi đo sâu cấp hiếp lỗ bao đại ọt miên phải doi đo sâu cấp hiếp ọt gì thế mà ọt hộp thế chấn cứ tha dương mưa sông bay đặc ca hộp chốc mà nuốt xá chứ nè mà nuốt chớ là bạn tí pí bạn trong cái nào trong vậy thì là cọ sẽ đậm tịt về sâu cấp hiếp đó nè thì nè khá cái thà ơi bụi cái nhóm ta dụ sai mình toàn lấy lơ chiếm chẳng nè hay nhóm thà mình đang chỉ bụi nắng về bụi lơ chiếm mày bụi chừng mà tôi nhớ với bà po liền thôn hồ tích ở bờ sân về bon phô na khăn ấy ai nhà xa toàn một nhóm bán nhóm bùi dụ lụt thèm hay nhóm thà ở tỉnh hai chiếc về mình men đòi xa bụi dương lơ chiếm mày ai thà đòi xa bụi dương nắng chừng lấy tầm lọp chừng to kia bị bùi lơ chiếm mình nuốt xa cướp cướp bán tại mình nuốt chừng cướp cướp bán mà nè cướp cướp ngọt bàn thì tức nôm phải em cứ chăng này bà mà nuốt hồ sa cướp cướp bàn để mà nuốt chớ cướp cướp ngọt bàn thì nè thì chăng chùm ngư khá cá bớt cứ chơi chùm ngư à tạ chờ đất đi mà mình men chia chùm ngư năng biết trâu ta cá lang đòi luôn về để cá bớt à tạ chờ đất đầu bao dương thế cứ nẹt đành chơi nhà chùm ngư năng mà cho luôn luôn dương hãy sốc cái phiệp dương năng về ọt nè chăng cái này cái nào trong đòi sa miên pê clay bản thân làm pê ve mà vậy là sốc cái phiệp năng muối ở hai đòn này tí ọt cướp không tí pí cái nào trong dây than nẹt mà nó khổ xá cứ chìm luôn để sạt bạn dương mơ mà nó chớ khoác áo bọc lồm lốm mà mạnh ốt mạnh ấy đi mà cũng là pẹ tơ tập lạ thật đấy hay rịa pin vì thế à trăm bạch ấy của bọc ốt đấy sạt bạn đấy vẫn mà nó khổ xá mơ tới cứ tha ọt thế bởi cái nào ọt bàn bọc sạt bàn ọt bàn ốt ấy miên được biệt trầm trấu cứ ọt thế này mà hơi sôm bay là khó ao nâng cứ thà đó mà plet pro mà plet có trâu rô cả lạnh pẹ cả lạnh chui ao miên được biết pro rồi sao bạn này hơi giờ mưa cả lạnh quạt kinh quạt ấy nâng bữa tham mà nước chớ lót đấy mông mình đang xa đó nâng này mà ót xa mông xa ấy đấy mà cũng tận đây giờ đây lại trăm bạch từ xa mông xa là nghiệt lắm nó trồ là bạn thối ót tăng à lo ót tăng bọt đấy đấy vừa chưa về lại trồ đấy vậy mình cùng là lia từ đọc bên nhà đây trăm bạch từ à lo từ bọt đấy có vấn đề mà lúc họ xa ở tây mưa tức cứ thật sạt bạt nè chẳng cần ai trong trong bị chẹt thà bịa thật sạt bạt
dương trong thầm đau tụt lơ tha ca riệp trong một biệp riệp rồi cho nó hai rương nắng mình ai vô ca chơi một phơi bàn thế tôi đại cho xa bàn thời bàn hay lấy dương ụ thì ho tha tinh tiết trong đường châu là ta ở xa nó bị bàn này tiệt là lớp nhầm châu đo rương rồi tị bay cho mà trong tha một nút ở xa cứ một nút cài nâng hay phép của cái mình ai vô một nút chơi một phơi bàn này nhầm ở ụ thì ho tha dương chết là chỉ bị say cứ thả hạ cái đó dương chết là dương cùng ru Bill Gates cùng ru Steve Jobs nè à lâu nữa Facebook cái cùng ru Mark Zuckerberg phần tai cáp bớt dương và hai chị ở đăng tha Steve Jobs Bill Gates hay Mark Zuckerberg ở xa phần nào thì u xa phần nào à lâu dương là Bay Jack mà thì dương thầu thực kịch ha chân dương xua mình ta Steve Jobs và cái iPhone nội dương para là Bay bên bị phun lốp quát chiều một nửa xa được một nửa chiều và hai chị dương thằng ở khnien này ở toàn miền này ở xa mà Steve Jobs đi bạn nhưng kết hợp ở toàn miền này bị pro Steve Jobs đòi xa tới cao xa chi nhưng hay đầm bay ở cốt khai chỉ một lúc một cái cốt prao bịa mà khlia cốt tha bờ sân chỉ nẹt slap nó thay chạy tới ngày đi nẹt tao thua vậy chân Steve Jobs cốt ru tam tư sợi bò mà hạt mạ quân thi tha ru hỏi đôi chỉ nẹt tao slap nó thay chạy riêng nội đôi chỉ nẹt tao ru chỉ riêng rồi hột chân cứ miền này tha đầm bay bờ phía một cái cứ đã cao xa chi nhưng cứ thua là hột đòi thật dương tao một lần rồi bạn dương sầm ra một lần mình nuôi na cái trâu ca sầm rạ này, cái cặp vấn đề mình nuôi chiếu sầm rạ cho ăn chừng thưa hay mình nuôi hồ sá thưa cho ăn chừng sầm rạ, tập vấn đề này, bạn mình nuôi na cái trâu ca sầm rạ này, chừng dương mưa nẹp bạc cải hay dương mưa tôi check ma vậy, bớt thân chơi dương mưa bỏ what check ma lục oi lục này na kia tập vật quạt khay chỉ cho mình nuôi bạc cải đại dương oi tầm lấy cục kia à mình nuôi là ắt hay bạc cải đó vấn đề mấy cặp ban dương tha, đành nỉ mấy nẹp na tôi ở xa mà con, bạn chỉ con sam sập cả lô đầm bay từ này dễ chỉ môi chôn bò đầu tiên là ô tái là bị treo con đó hay sam sập cả lô tới sam sập cả lô máu hay chỉ rồi thằng này đầm bay riêng ở che phía sau ông lì nâng này hay dân mưa lâu dân xua bên chỉ bị xe ôn vô cho mình dây đâu mình nuôi trái đây nhầm dây cứ dụ một chôn chứ ôn vô na đây là chỉ con sam sập cả lô tới máu riêng rồi thằng này nè miền này dân rồi ngay đi đau tại pi rồi máy đấy dân mình chọn đau không dân chân là hốt đau khnạ pi rồi máy dân ngọt đau không mà tôi bay chỉ dân rồi khơi tha cầm ao chi đa ở tới đầm bay sọc cổ phiệp là o mà nưng cầm ao phật sa phật tài tới sọc cổ phiệp là o phần đại dương mưa đại rư do tài một phật tế rư do sa một phật nè đại dương thật đa ở sọc cổ phiệp là o tế ở tế dương sọc chất chi hay nè vừa số chiên vừa lươn chiềng hình chân dương mưa là nẹo phù cái cứ chỉ mà nụ xà mà hơi bản thân chỉ miên bò phồn na rô khơi mà nụ đại ọt miên ở xa say sao hơi bà cái chui prap nhom phong nhom chân liên sô tam đại hay bậc nhóm ọt vậy ở ngóc có nhom ọt đầu đấy buộc nhom chưa tha mà nô đài u cái u xả dân u thì họ đôi bay đa chiết bò mà đi căng Benjamin Franklin này chẳng riêng school thà la riêng ban đã bay cho năm đấy phần đại khai tới chiều bay đa chiết bò xả rót đầm đấy hơi khai chiết nè cho hạt lệ kha bạc cả ở para rót thom mà nuôi bò xả rót đầm đấy chiết hơi dây bị chong lo đấy riêng thà ti bay của chơi chơi mà lại nè đại rô khơi à đánh cái hao tha phát tập phút rồi banh những cứ đầm bông kia nó không lột nè đại rô khơi ca chầm long à kí sơn y nâng khănong chầm nâu mà nô rô khơi đầm bông kí nô khănong lục nè đại ban áp thủy vót cai làm o vì say bóc bùm đại oai miên sập phơ miên ấy prapra nô khănong lục nâng cứ đầm bông kí nô khănong lục hai chân dương xua là mà nô riêng thân ati bấy rồi mấy cặp bạc cai mà lấy vấn đề bây giờ tao lọp từ mới Benjamin Franklin mấy cứ nam miên này thà u sa nè gì nâng là hộ đào cọt cất thà bờ sân chỉ cọt ọt đầy bán nó cọt ọt đầy thì cọt ọt đầy thì cọt trong thưa ca đòi ọt đầy mà bà có trâu cá pin để đấy rồi thà thằng pin nâng thư gây lên cao đây cứ miền đây là sầm rạ mà plan ơi ta sầm rạ hãy đăng luôn mà thà thôi cá tiết ngược mình phơi thịt này chân nhom sông châu tự tị buồn tị buồn chân tham một lúc họ xa dụ về lúc cũ hao chăn đọt thá thọ miền đấy nó không ca đánh chai chuẩn lệ vì việc mình bỏ dương thà đánh ấy giúp tổ sát thưa ơi bởi chia chiết khmai miền à dụ về hay bà mà miền sọc cái phiệp là o mấy nhầm dây sọc cái phiệp là o và bộ bút lô ao buồn bút tập po tẹt buồn bậc cá cứ à dụ văn nã sọc hạ bộ lẹ và chẳng cả bất à dụ năng sọc cái phiệp men tên ai nâu cho mùi khnía bên tai ai mình nâu cho mùi khnía gì nâng này và bộ mình bậc cao thằng sọc cái phiệp là o à dụ vé nhỉ vì bộ phê khác mà nó khác sọc cái phiệp là o tại bộ phớt lớn và ngọc chậm và chẳng mình bậc cao thằng sọc cái phiệp là o à dụ vé nhỉ bên tai bờ mình nó hồ xa phía dưới cứ chỉ mình nó đây là dụ vé và chỉ mình nó đây dụ vé phụ ca na ta mà nuốt đây u sa phi yếm chia tu tới ôp ma tha riêng cai nó cứ tha thọt ở ruồi chứ mưa đôi cụ thao chăn đọt tha
đành chia bu men trên rồi phía bấy nhom ấy cái cho lắng là của anh và cai thai riêng mấy nhom tha ót tê cà phớt nhom mặt bàn thai tê tại à ca ô sa chia diêm bọc nhom tê bia mặt thai riêng ở nhom nhom mặt bàn tờ thai riêng này tê mà nhom mình đây là ban kết tha ô nhom treo để xa rú riêng bài nâng ao về xa đâu về sẵn ha cầm ao thoát mấy ót bàn cần chẳng thế cầu phần tay à ca khát khom bằng prai nhô sa phi yếm rõ ngay đức với thơ ao dương rụp riêng nâng cứ với xạ xóm hay mùi tiết đại nhóm tha cao bì sốc ở phía mà rương ở dụ vén cứ tha mần nụ hồ xá vì miên ở dụ vén nhóm tha ca nam mần nụ hồ xá luôn nâu cứ miên được biếp á mà miên được biếp á à vây đại dương kết tha bờ cơ tục đã tức ai miên ở cổ thân mần nụ hồ xá đọc xa rai bì phìm tự thơ bì phìm tại bờ mần nụ chứa chăm rương nâng cao sân nâng mà mần toàn ấy phá anh tụng nâng sân vẫn bờ mần nụ hồ xá ọt ấy nâng ai ngọp á và dân ưu thoa mà nó chứa khơi à đánh pri phương đó chập vào đàm ọt xa lại bà công tạ khơi bạch pria pria ơi bê na bê năng đó bởi vì mình toàn xây phong tụng năng thân và đó bê là một xa ra ọt thế thôi hỏi đó bê chắc ọt bà chôm của thế này mùi tiết mà nó chứa chi mà tô prang lên xí ơi bạch toàn thứ đi nâu chi ban chi sân mà bọn đó bê là một xa ọt thế chứa liệt từ thư mà tô hỏi mà nó chứ là ọt vô mà tô được thưa đi coi phát phần này mà nó ở xa vô mà tô được thưa ọt phát thì đó là bê có thưa tới mà tô có miền này tha ở thai toàn ban lõ prang si ấy chẳng tới có chứ cứ ọt nghi sẽ chua cột lại đây nè hay đó là bê dương chứ ngày muối mệt liền tới chọn nó prang ọt xí thì lại lục lục bọt có ngọt rồi đang bạn nè chẳng ai dục lấy mà nó chứ vì nó mà dục lấy hay là dục lấy thì mình thầm đau từ lơ thà sau cái phim mà mốt cái cứ miền này tha à ca và chôm nâng cột lại xem xin chờ nè đại đạo xa thì ca chưa chờ ô ca mình vô chật tục đại bỏ dừng này mùi tiết chỗ đó rừng phiệp miền bản này và phiệp miền bản này trong cái na trong ai vậy tha nẹt nẹt ô xa cứ chỉ nẹt miền này hay nẹt chưa mà nay khai chỉ nẹt miền này tại về thì ca dương ca pì ngày phẩm mán khai phẩm phấn là cụ đôi chuyện ngày buồn trăm phẩm mũi khai phẩm phấn là dương dây pì tị vía phìp chỉ đã miến đấy nâu không nồng đáy hay trong cái nào trong màu đáy chân khai ní hiện trong cái nào trong dây thanh nẹt đầy lù xa cứ chỉ nẹt miến ở trong thầm đáy tôi lưới để lưới mà một cái này bộ miến đâu mà tha miến sốc cái phìp lo và chân miến đây tha tranh biểu xa này nẹt đầy lù xa đấy bạn phơi nẹt miến sốc cái phìp lo miên chấm nét đằng này chân miên này tha tôi là nẹo xa bàn miên chấm nét đằng nẹo chớ bạc cọt chìa cò chấm nét đằng này ờ miên nhiệt mật miên ca sở lanh rộp an bị nẹo đầu tây trần tôi là nẹo xa bùa xa từ chuốc kê tâu xa từ rô kê tâu mà nè à xa đánh tu được sập xua nom kê tâu này chế ta là bên nẹo chớ lỡ à na mân mau rồi anh mân được không hoài anh đang anh đâu tới hai mình màu nâng hay đọc bên chân nó công tha đó lôi cro bà nâng xôm bây ta mất phẹ nâng cỡ cro này hay mà nụt chân nâng cỡ cro mùi tí nâng cro tăng dù phẹ mong cổ thì hay mà nụt hỏa xá cái miên dù phẹ mong cổ mà hơi nhớ hay ảm miên dù phẹ mong cổ thông chiên ở bầy bầy chẳng ọ mà thông chiên ở bầy bầy chẳng ọ hay dân mơ ai ta mà nụt chân chứ ô mình ở ruột nâu mình miên dù phẹ mong cổ thì dương ụ thì ho tham miên rồi phe bằng cô lấy con này trôi khắp bay mọt soi hù mà tạt tham minh về mặt đâu không bị chấn lắm này cái vấn tai mình nuốt hồ sa ở đây ô kể bài giặt na thay tom khẩn mọt khẩn khôn kề ắt ao miên khẩn tê này hay dương mơ mà covid đập bầm buồn đấy nè đại sập nâng cứ sất ta cô nè chưa chỉ cô đau bao chấm ngư covid đập bầm buồn bằng nè ở xa ở toàn miên nè sập đời covid đập bầm buồn mà nè đây xong ở lục yul mà nụ đại ban sạp mà liên vào môi xe nẹ nó không nông lục ní cứ sạp tại mà nụ chứa hay nâng mà nụ chạy đi mà nụ chạy dân ọt bà tô thà lục chứa lấy đời xa chạy ta hơi nè vấn tế mà nụ đại nó không hay sạp đôi covid đọc bằng bốn cứ mà nụ chứa và đôi khuôn ở thuật của tư của trô tư miên à ca rã lơ chìm tương nôn và em hay sạp miên chìm ngư suốt ấy hay sạp ban là covid nâng châu phlọc máu vì xì phây mà vậy nè vì thà ô nè bùa chứa là anh đại mà phết chọc nè đó là nè xa rụp riêng đôi khi nhóm đôi là gù ra thà ní thế mẹ nè dương chọn ở dương miền covid mà dương ấy cầu phân tay bờ miền về ọt ấy và bù vi rô cả lãnh xâm lạp ọt khơi nhé và vi rô cả lãnh xâm lạp ọt khơi chọn tơ bầm phlanh suốt suốt về khẳng chọn tơ bầm phlanh thlâm thlâm về khẳng chọn tơ bầm phlanh phung co về khẳng thơ ọt chánh nâu bàn tập bì bây ở tất
covid tha anh xong lia anh bạn ơi anh ở hiền nào đi bà ở hiền nào đi chẳng hiếm chẳng vậy tha cá bớt hướng ở xã miền bàn cao bị thay một tiết cứ thay rừng miền trọp nằng mỏng bà pô nẹt miền cứ chỉ nẹt ổ xã hay nẹt ổ xã cứ chỉ nẹt miền đôi mình không lơ cái đường Benjamin Franklin quạt cỏ nè lúc ấy bà hay quạt côn đi đọc bẩm bơ liên bà cua xa mũi đại công viên côn đọc bẩm bơ nẹt nó hay quạt côn đi đọc bẩm bơ quạt cỏ cỏ men đen bà bởi dương vậy cả hai thằng côn và pun tỷ pi thì bay tiết bà mà men chỉ côn và pun đam nó tiết này hay xong bay thả bong luôn anh và cao nâng cô păng bàn ban nó tiết này trâu cái hai phần nia cho vấn đề tiếp bóng phốt nói xa cao xa phía dưới quát khai tôi chuyện nẹ miến mà cro xó bàn tay mình khai tôi chuyện mình xong tiền cái bay tôi chuyện mình đo tiền rồi kia được mình cứ nói xa tại cao xa phía dưới mùi tiết chỗ đo tì bổ mùi hồ sông tô hiện lườn định nha tì bổ mùi cứ ca chưa tục chật nhóm cả nát trong ban này dây nó không trai cột thò một nâng mình nhảy xạ sạch chạc khăn tây cả tình yêu ca bất mà nó hổ xá cua chỉ tì tục chật bài mà nó chứ cứ mình tục chật để dương ụ thì ho thà mà đá ở bốc á môn tranh tao ná trong phát đám côn nâng phát đám thở chui mơ ấy mùi xua thà quát tao phát đám mà côn chứ lại côn là thà quạt tập phần nam mà côn ở xa ấy, phù à côn chiếu lọt hiền phải áp đi, phù à nâng thơ, ụ thì ho tha, côn ở xa tập phải áp thơ, ở lâu mai ăn đâu thế nó côn này nhờ xong đành tiền mới đầu mi bộ phiền ấy chăm chui xa có ao ao phong, tập pháp và quạt tập pháp để côn ở xa ấy à côn chiếu lọt pháp đi, bị phù à côn chiếu nâng phiền thứ sao thứ, nâng này, tại bờ côn ở xa cứ thay cho chật tục đại mà. Do chất tục đã hay chứng biết và cao đời miên ca chưa chị ạ à lâu nó không sợ tha ban vĩnh nó không sợ tha ban vĩnh nhưng ông mà thả lâu dân rùm rùm khi rô xí ở chỗ hôn khi rô xí chị tu tấu ai ta khơi nó na kê chìm nó xa phía dìm dân chua thực chất có thể dân chọn ở quạt phơ xì ồ vì phố dân đang tham nó không xa phía dìm khó mà thế nhé nâng này chân dân ai của cô ca chưa tục chất ở quạt tại tôi đối với một nông trần ông nâng miên mà nó mà nè chứ là mà ai phơ xì ồ bàn thế anh ấy là lê gây ồ chẳng à ca chưa tục chất nó gọi ăn miền mà hay nó không cầm hốn cái chẳng này chấm bột phô ôn này thôi ca kia chấm chun thèm tịch bơ phô ôn ở xa chia diếm phô ôn đang tụt ban ca chưa tục chất bị mì hay bơ thân này phô ôn chơi hay phô ôn cái thằng thơm mắt nhá bơ kia mình tục chất anh dương chết ta kết tha thơm mắt ao kia tục chất dương bởi dương chơi lô cút mình rui hay ao kia tục chất dương à mày ắt thế kia ai tục chất dương bạn thì hay bơ thân chia mình nuốt ở xa chia diếm mong vòng bay cho vòng pel cả la mà đòn mong pram chênh về nơi đó mong của mui bàn về chênh ca nghe ao phơ pram về phơ bàn đọt đọt nè hơi hướng nam mình tốt chất tại bộ Obama thì bộ ao phơ bay mui mình bàn nè gì lục cú lục lục ở bên chợ mình đất cuối mình lý lục thà mình nuôi hồ xá nè gì chai đọt phơ bàn à mình nuôi chớ chai đọt phơ bàn mui mình nuôi hồ xá chai mui phơ bàn đọt thấy nhỉ chân cái tục chất á cái sờ lánh nhá nâng cái chân khiêm châu lo lượng ca cổ rộp mà ca cổ rộp nâng mà nó dưỡng bê khắc ca bất rương ca cổ rộp á việc cao tranh bị cao xa phía dìm bao dương tê nâng này ụ thì ho tha đôi lục cụ ho chăn đọt thá ụ thì ho mộng mong tới là thủ lực trăm thủ lực dô lực mong lô cả lâu từ tuôn ban ca cổ rộp á cổ rộp sân tạ tha pi manh chả than chết mong mà tên nè tôi tên nè một chung tên nè thông tên nè miên tên nè cro cổ rộp tên ọc hay xua tham miên say này ao kì cột nè bớt tha chấm này đắng có đôi mần mền nè hay bớt tha lối ở đó ăn mền điện nè hay bớt tha tầm nái ăn mền điện nè chương bơi dương vậy bị sạc cái đây phú mần miên anh vậy mùi kì đi mà nè mà hay bơi vậy bị mua lột thốn gọt miên anh vậy mùi kì đây bữa nay hai đấy ban kì cột gọt mày hay mình thấm đặt kì cột phở tổ phụ nhom ban tiết nè hay dương cột gọt điện chương xua ra cột nó đây sai bịa khăm ai dưng cặp bất miên bịa bảy mặn cổ rốt cao khải chân mà nuốt dưng cổ rốt mụn và to mà cao và to mà khải dưng cổ rốt cứ cặp bất dưng cổ rốt bẹt ly cầm mà cổ rốt ca lẹ bằng vì ăn miên nè na nghe thưa cao đôi quan nừng ăn miên nghe na thưa cao đôi quan hai rương đi mà na vô một nẹt chân mà thưa bàn đi cứ ở xa na bàn thưa rương đi bàn chúng cứ dân cổ rốt ca lẽ bằng ca ủ xa phía dìm bằng quạt nâng hay đào bê phót bì cổ rốt đó là lời kêu đọc cao cao tầm hông nâng
mà ngay pi tận đầm mau tận cắm bị thi tận bao vô sấy kì thưa thật kha thật la tận bay mau nó kì rô nè châu luôn mình trong bàn phong thế chứ bà nè sầm rộp sầm rùa khla ôi mau sầm rộp sầm rùa tận mà mau có tha hot tiết ai đi mau sầm rộp sầm rùa pi tận đầm mau mà nè ai nè bà hay mình thấm mình nắng thế men nè sầm rộp sầm rùa nè cá bớt mình men bờ bờ quát đó men chỉ moderator tiết chỉ organizer and moderator tiết miền này là riệp chom phong sầm rộp sầm rùa phong tiết chẳng hot khăng á nè hot khăng nè hay ca tổ tour ban ca cổ rúp nó cứ đào sao xa nó ngay nè ô xa nó hay cao đào lớp cái cao đào pe cái cao tới cái đào lượng mũi thích cái khai đôi khi nhóm nó ăn máu nhóm khai nè vì chỗ đào khai chật vậy nhá nó pe để dương ô xa phía dưới thôi cái cổ rúp cái cao tới cái khai chật dương nè à dương mình tàu đôi cao thế mà nè dương mình châu rúm đôi cao thế nè cái bùi dương tàu bà sấy con từ dây mà mau xong hay bờ quạt phẩm hạ mà nè anh đo phẩm nấng hay cho dương lẹ băng phẩm nấng bởi cất thấy dương lẹ băng mình ban đọc hiệu rồi này ca lẹ băng bọc quạt phẩm nấng chẳng biết thưa ôi bởi ca khổ rụp nâng trong cầu trong cầu này cao xa phía dưới bằng các bàn mùi tiết cứ đây sở lành nhưng bạn cái đây sở lành chẳng chia phía xe cứ dụ với chuẩn hay nâng mình mấy bởi trong tù ban ca cái đây sở lành và trong tù ban thì cái đây sở lành đã cao xa phía dìm ở khai tư chìa phát này mùi nây trả rắc mà đưa cơ DNA nây trả rắc rồi bỏ dương đã cao xa phía dìm chô tư không DNA nây trả rắc rồi bỏ dương dương nâng tù ban thay cái đây giờ lành dương ụ thì họ tha mọc tế ai cừu nức tư riêng lửa nghịch bật ai cừu giờ lành ụ thì họ đã bật sắc với nhé hay đã với bàn dương dây tha mọc tế ai cừu nức tư riêng lửa nghịch bật ai cừu giờ lành vì bố cừu khơi sắc đang ở xa nâng đó là bây giờ ta màu riêng, mẹ rõm thân nực mà. Vì tao nà, thổ ẩm ban nó lược tu đồ sạp, ổ tu đồ sạp mai ơ, ta tê tiết tha, côn mạch bàn ọt màu riêng, vì cao đây mẹn, tích vì chư thì đăng. Ôi côn bọn anh lọ nà, bọn ơi, bọn anh miên sầm nàng nà, bọn anh ban côn lọ nà, côn nâng cua ấy sở lạnh nà. Thế nhỉ? À mẹn côn kê phó nó kê sở lạnh chiêng à, côn sân là sở lạnh chiêng côn kê tiết, đòi xa kê khơi mê nâng là xa. Bọn nó bọn ma thà bờ sân thì kh ơi à bờ thái chi ruồi bạch ơi về mà riêng thằng nào đang ban đấy chơi bằng hiến na nông vương ót cát mỏ nè ót cát mỏ bốc cái lắc có đôi chân đi đây nè bờ thái là thái chọn ơi mê giờ lánh ở xa đâu nè hay bờ thân gì dương chơi chỗ ô bốc cái lắc chơi chỗ ô hay dương cứ thắng bờ thái chọn ban ở đây như mê giờ lánh chỗ chặt dương với đôi chơi ca bờ thái năng mai khai chơi ca bứt đấy vô dương thua đương mình bứt thời nữa mai tao ca bứt cả chẳng ở trong sông sông khai và phân nắng đòi xa bên về lia về khai mình tên hay rương chùm nốt viên chùm khăn khăn chân từ trong bình trẻ tha ca bị đám dương cực tha dương pra yon ca bìa yon ca bìa khuôn nâng hay ca na dương dây bì yon ca bìa khuôn mê này tha dương ca bìa bầm bầy tư đọc tư hay chân nâng chẳng nhóm gần ác nhóm đã tha ca ở xa phía dìm nâng hay nhóm đã tha bầm bầy nâng cứ nhóm than mà lúc đây ở xa phía dìm đôi miên yon bầm bầy tư chân nâng lệch cao trường thứ 4 hay đằng ấy sáng tệ sân nè ở đấy hay nâng à khả nề chân bật sân chìa chọn ao cái hai thái chỉ vật nâng về trâu bàn biên ca quam pia nâng ca ca pia bàn lõ và sông dục dân muối đại miên chùm non trường tha rư cờ đại miên dân cha tha cao xa phía diếm nít đạc nông khuôn và đầm bay ca pia khuôn ở bàn đen phẩm bay tư mà sông ọ bà khuôn sông ọ khuôn chấm po bịa thà lộ và chấm po bịa thà lộ ní bờ sân chìa dương sân kê tàu dương khơi thà cột tì cả lại đằng ó dương lư bịa ní có bàn tay bịa ní nâu nâu bề kha này miền mà hà chốn bịa chán bạn một lúc bịa chán vô thà cả lộ ní mình sau chìa clip má này ở đây lư sâu thà nẹt lộ bạn lư sâu thà nẹt đánh thuê cá phải lộ nó vô thà cá lộ nó sâu chỉ là o và má này chỉ cá nghe đây mình không buồn á anh ấy cá vô khơi hay chậm nay khi nhom vĩnh khi nhom xôm mà bệnh chẹt đó là bây giờ mất đại cấp bông tới sản phẩm trụ stray fm rồi pi đang ở hỏi bạn chỉ đẹp thà cá lộ rồi cá bịa thà lộ mà mát miền này thá cứ chỉ
phlâu muối đài nôm ở dương này miên chỉ vật lò bà xá. Chà. Rồi cơ dương hào mà giang tiết thà bờ sân chia mình chết thơ nẹ lụ có bị bạ nâng thơ nẹ miên đài. Chà. Bà. Bờ sân chia mình chết thơ nẹ lụ có bạ thơ nẹ miên đài. Hai bờ mình chết thơ nẹ lụ có bạ thơ nẹ thông đài. Khi em ơi ưu tiên hò đời khai thà nẹ thơ nè dô bái có tiêm tiết lụ cô nè dô bái rồi bà khót nâng bà chia bà dập hiệp bà khót. Bởi sân chia cô là dô bài bà bạc quát mần lõ, bà chia bà dịp hiệp bà quát mần lõ, quát ọt tù bàn phải lạc chân áo tì. Dương bà chân áo đói quát, miền này thì dương tình quát. Quát màu khô xa nào, dương bà chân áo đói, miền này thì quát màu lụa. Cô là dô bài bà quát, hay nâng bà chia bà dịp hiệp bà quát. Anh ấy khi nhóm dễ bưởng bà nè dô bài. Hay đời lấy, khi nhóm dễ đi, ai thông tích bộ không kết thắng. Đây, ai ta bị thả lụa, tôi tại dương lụa tùm ninh, lụa xế bá, bàn hào thả lụa. Mình men đây cả bật lũ này cứ cắt cột cái lái nó không chỉ vật ở bờ dương chẳng ó và ụ thì họ tha nẹt đại dương tụm lọp sẹp bẹ bàn sạt bát một đường dương tranh được thưa cá tụ bây dương thưa cá cái đói nắng cứ chia rồi biết này cả tộc tay khốn lũ bây chia bây giờ phía bờ khốn ao nẹt đại tì thế và ao miền ca mình thì dùng châu chật bị nẹt đại tì cao na nẹt nô ái miền ca thì dùng châu chật bị nẹt đại tì trả ơn miền này tha ca nghe bọc quát nâng tụ tụ bàn phao tầm ra chân chỉnh kỳ thế nhé đòi xa quạt lụa luôn quạt đạch chẳng nhóm tờ lọp màu vĩnh tha chồng buộc ca vô khơi bọc nhóm cứ bờ sân chỉ dương mình chạy lụa dương bị bạn nâng thưa chỉ nẹ miền á hay bờ sân chỉ dương mình chạy lụa dương có bị bạn nông ca thưa nẹ thông đài thế bị pro lụa ní cứ chỉ rương muối đã chạm bạch bổng phốt hay dương trâu té miền sạch lại khá hán trâu tỷ vô đăng âm pí cả lụa đồ bà men tên tớ cứ nẹ đánh chuột và ra chơi không cả lụa nóng thế dừng giờ anh ấy dừng vậy tớ biết đôi chị tha đánh dừng tranh về đánh quạt lụa mình ban chuột chứ đời xa tại quạt mình chạy lụa hay để dừng lụa để ban tụ ban chuột chứ đời xa dừng chạy lụa phần tại còn là tha lụa mình ban chuột chứ đời xa mình chạy lụa ấy lụa để ban chuột chứ đời xa chạy lụa việc đôi chị thò mặt đáp chân tế khi nhom xôm mọc sừng cắt răng vì thi sát nâng sơn lập bạn này cả lụa bạn vì thi sát này nâng sơn lập bạn này cả lụa đam bay ao dương ai lụa đô tùm ninh bán và bờ sân chỉ dương này dây bị rương sơn lập bạn này cả lụa dạng háo có tẹt tôn chỉ môi nâng đầm nạ ca bay sầm khăn tầm khăn và đầm nạ ca bay sầm khăn khăn đầm nạ ca ti muối cứ đầm nạ ca kê hao tha thưa bọt bằng hành và đầm nạ ca ti muối cứ cả đầm nạ ca này cả thưa bọt bằng hành đầm nạ ca tí pí cứ đầm nạ ca nây ca bình chốt bình chốt và hơi nâng đầm nạ ca trong khói cứ dừng hao tha đầm nạ ca nây ca sầm rách không ca lụa và ai nhom xong tâu đầm nạ ca thì mũi để mũi đòi sừng khép tha chấm po đầm nạ ca đại dương từ phơ bọt bằng hành đam bay ao kia chắp ở rầm từ lơ xe ba rồi bỏ dướng rư cờ và lật đập hò bỏ dướng nơi bên đại dương từ thưa bắt bằng hành ở vây đại dương từ triêm ở ban lọ chiến kỳ nút cứ dương từ triêm khôn anh ở ban lọ chiến kỳ bạn dương ô thì ho tha dương lụa và lật tập ho là vây dương từ từ triêm khôn liệt bé nè ở sầm rúng chỉ mui nắng và lật tập ho đại dương từ lụa nồng bạn dương ô thì ho tha bờ sân về dương từ lụa sai lương sầm về đại kỳ sinh lý ai sẵn than đại dương từ lụa đố dương trâu ở mơ tới xong chía nẹ đại anh miến vì chia chỉ vẹn nè khăn ông ca lụa đố cường phớn cường ở kỳ sinh nì bà tại bờ thân chỉ dương từ lụa cường cả ốp miền này thầy dương trâu từ sliệp pẹ ở bàn xong rúng nè đại kỳ mơ máu tha còn đã khơi ca sliệp pẹ ca tộc tài bờ dương vía đại anh sloan bình trang thầy dương chỉ nè lụa cường cả ốp hỡi nơi pê đại bản toa nè khăn ông pê đại dương từ chùa và tại chốn chúng nói mùi tiết cứ thay dương trâu score là tệ thì chốn chia môn và môn là dương thì chua và tệ thì chốn dương trâu score là tệ thì chốn chia môn nẹt khá vô tha cả lụa cứ chỉ đường chạy đón và ai chụp đòi chạy đón hơi cứ ấy chân tự nè phần tai men tén cứ thay cả lụa đố mình men chỉ đường chạy đón thì nơi pê là đại dương từ lụa đạch hát dương trâu score là tệ thì chốn rồi bỏ dương nè bởi tục na chia mình cho ba khăn có trâu squall đánh chấm nói sầm khăn rồi bỏ quát đây phụ thì họ tha cầm rất ấp rum rồi bỏ quát lẽ khăn là pia rồi bỏ quát tại quát năng nâu liu được cái miền cầm cua xa hơi bởi tình gì dương ai đang đào thải quát miền cồn trao dạng đôi mặt đây chịu phiêu cua xa quát dạng ná
nông rất là lo từ tiệt hay bờ sân chia dương căn tại cho bác nâng bị sụt than ở phía bắc cho bọn bà con từ tiệt miền tây thái dương từ đó dương ai để gì tới châu lục này từ mà đòn vì pro dương vô lập bị gọn trong châu đó chẳng nói tỷ pí tệ tôn chiều muối nắng ca bình châu và đại sa dương miền tây clay bế ca bình châu là tệ để chốn nẹt khác trong khơi thà xong cắt chip không ca lụ hay nâng trong chụp nẹt lụ màu bảo man chia đọc rắm cho năm ấy trong khơi anh ta nẹt lụ khác gọt máu cứ thà gọt bằng khom mà đen và gọt bằng khom mà đen cứ thà gọt mà đó gọt đăng tại pi bình châu là tệ để chốn ao tinh tại mà đòn và đói gọt ớt đăng thà tệ để chốn nâng trâu cả ấy hơi luôn ấy ai lụ ấy ở gọt đi nâng này chấn chấm pu ca bình châu là tệ để chốn sầm khăn bồng phốt dương trâu che vi tầm lai thà tệ để chốn nâng dương ai lụ ấy ở gọt bán nè chấm pu tầm nính như cơ sài ba để dương miến hơi mưa từ quạt thà ta quạt nắng trâu cá ấy rồi cả bầm trắng thấy dân trâu tăng sùng nua khắc khắc đầm bay rộp ở khơi pí đầm trâu cá bọc quạt chìm môn tấn môn nâng dân thưa cá bình châu quạt và bờ xanh chị dương mình ban tăng sùng nua ở khơi thà quạt trâu cá ấy phó người dân chơi tập chơi diêm bình châu quạt miền này thà cá bình châu dương rồi bò dương miền pê khắc vì mình chơi top chìm mũi nâng đầm trâu cá đại quạt cầm phong tại trong rộp tỷ bờ thân chỉ phải mình miên sầm núa không nâng bẩn vô bẩn thám hay chấm po chấm nói tị bay bính chấm cá bật này cá lụ mà nẹt lụ khác cứ thay quạt ban chấm nai pel không đầm nạ cá tì mùi chả ăn pe đầm nạ cá này cá thưa bọt bằng hái chả ăn pe đầm nạ cá này cá bẩn chôn chả ăn pe chẳng quạt quạt pel với lý không cá thưa cá bật cá lụ rồi cá sầm rạch này cá lụ rồi bọt quạt ô thì họ tha quạt ớt ban cướp cong pel với lý đi nè tại để chuẩn nâng mệnh tên gọi vốn lại còn miền pel chụp phải chế đắp này tí hay chạy đón dương còn là thưa bọt bằng hai nhưng bọt nó bầm pel bầm bay này tí mà hay tập cho phải cho có pi bay này tí thiết sò chuẩn cá sò bàn muôi này tí ấy nên chẳng nơi pel để dương sầm rạch không cá lụa cứ thấy dương bị bạ nâng sầm rạch nha đời xa pel để dương sò trong cầu nó cứ việc lấy pel mà là hái dương trâu ní bạn hay bờ không bọt vì sao bọt nhom chè sẽ đánh cao na nhom tự chụp và tại để chuẩn nhom trâu xuồng còn tha thằng ngày ní bong miền pel sầm rập ở khi nhom chụp hay là pel bao bạn nhom ai chụp bong mà phi này tì bàn thế rồi cực nhom ai chụp bong cả là mong bàn thế rồi mà mong bàn thì bờ sân chỉ có tha mà phi này tì có bán nắng dương này giấy ta mà phi này tì dương trâu lấy tha dương thật tục pel và chỉ pram này tì đầm bấy sầm rách này cả lụa bò dương hay bờ sân chỉ dương mình ban đăng vì pel về lia thế sẽ gặp tại dương giấy đo pel mong đại quạt trâu tâu thôi cả bấy mối tiết miền này tha dương ở các không cao sầm rách này cả lụa bò dương hới chúng ca chụp nơi pel nắng cứ chia ca chụp mũi ọt vào giỏi và ca lụa đại chụp chế nắng tôi ta lụa bàn chân dân hào thầy chụp chế hay mà lụa mình bán vì mình men chỉ chụp chế men rồi mình men và men đến quạt sừng quạt lên chấm nói pì thì mũi quạt chụp ca lủng bạc không cảm cho hầm trâu hay quạt chọn ao miền ụt thì họ mũi pì nằm bay ao chia cầm lắng chân gọt ai từ bên chỗ hầm trâu là tệ chôn thay tiền này bờ thân chỉ lụa tôi là lụa bàn trán màn hao thà chuột chế được cả dạng mạch chấn sôm cả nhà sụp hàn nát nhưng mà sôm chơi trăng chấm nói cả bên châu bên châu tệ đi chuẩn bạn chấm nói bên châu là tệ đi chuẩn ấy lâu ní xa là bon ô thì họ ta nhom cầm bông tại bên châu cả nhà sụp hàn nát tại mà đòn tới và vậy để nhom ai chơi nơi cả nhà tập hành nào nơi đi bán cứ thằng nhom sôm sờ sờ sòng tha cả nhà tập hành nào cứ thằng nơi riết mình toàn chọc thế hỡi coi chập đầm đầy chiết thôi chỉ nẹt lụa và này chiết thôi chỉ nẹt lụa đầm bay rốt chấm nô mình thèm hay chỉ tu tới khăn ông bà già cả bên tây Campuchia đầy thòm đá cá đấu nè hay đầy hôi từ tiết chỉ tu tới cứ ta sờ trái mình chọn thưa đi nè chỉ nè lụa nè bố quạt khay hơi khay cả đau quạt khay bà bò đào sầm rạch bà quạt nè chăng ca đài cả nhà sụp hàn na sầm rạch chất thưa chỉ nè lụa nè cứ chọc mình chăng tha cả nhà sụp hàn na cứ miên mà hết chả tá hay nâng miên sẽ cái khay hàn khăng nè bạn ai chả chìm chỉ chập à chìm chỉ nè lụa hay chăng tết nhom miên chìm nưa tha từ thằng ai nhà cốt cứ cả nhà sụp hàn na nâng khay từ chỉ nè lụa muối đài từ tu ban chuột chí hay
khai từ chia nẹt thống rứ có nẹt miền chia mình khan nè khi ông ai khai đời khai hay khi chưa thành ní cứ chia chấm nói khai đại dương tàu bình châu là tệ địa chôn bạn chẳng đầm bay bình châu là tệ địa chôn bán cả nhà panna khởi đấy nơi bên là khi ông squal cả nhà tụ panna chia ní sắt hơi khi ông squal cả nhà tụ panna chia nẹt bà co bà chi bà cam không cả lúa chẳng đầm bay khi ông bình châu tới cả nhà tụ panna khi miền ca nghề sủi anh nói chấm nói tì mùi nè chúng nói tí pí dương ô tia ho tha bờ miên ca chúng to màu bình dương ô tia ho tha chặt tục cả nhà tập hana chia tệ để chôn đồ bọc nhom để cho nơi bên là lư nhom để dây trắng tha thay cái đói đang tận lụa bàn chuột chế hay đang khai từ chỉ nẹt thông rồi còn nẹt miến nhom mình chưa ô tia ho đã lâu cả nhà tập hana chúng to mà chẳng tha nhom mọt chưa ok và chẳng nhom ai chơi đòi khai tha cả nhà tập hana mưa một nhom nhôm chạp đam thưa ca pì prạ khai chặt sập màu ok và còn tai hết ấy bàn chỉ nhôm ai khai từ chỉ ví dụ cầm hôn mùi bán nè hay đại miên prạ chấm nốt buộc bán nè chẳng thế bờ sân chia mình chứa miên này tha dương nâng mình khát khom bằng bảy bờ sân chỉ dương miên chấm nứa cứ dương khát khom bằng bảy và chẳng đam bay ở chấm nứa khai từ chỉ ca bất cứ si song từ lứa ca khát khom bằng bảy bao dương chẳng đầm bay ai ở dương bằng bảy bán lúc ra thì dương chưa bờ sân chỉ dương mình chưa ca khom bao dương còn mình bạc gọt chỉ khom này tại bờ sân chỉ dương chưa dương nâng khát khom bằng bảy cần đặt lặng và anh ấy còn đặt nhom ao cần lứa này ca bình châu tám sai chữ dương đi mùi hơi chấm po bịa tha tôi từ lụa ban chơi ơn bàn chuột chế mình bạc gọt thì cả nhà tập hành á dương từ kết pi chấm nói ok ca lụa ban chơi ơn dương từ tu school anh ấy chấm po nẹt cột cồng dương rồi thở cài bờ dương quạt bất chia ao chấm lấy than nẹt này lụa ban trả ơn cứ thay chỉ nẹt lụa đại từ tu ban chụp chỉ vậy gặp bàn tay dương khôn dương đầu môi chấm nói tiệt bờ sân chia nơi bên này dương lụa mình bàn dương xua thả chấm nẹt đằng phần này lụa bờ dương bàn ri chấm ra ơn chiêng môn đại được ọt bờ sân chia dương chấm nẹt đằng bờ dương bàn ri chấm ra ơn chiêng môn miền này thả ca để dương lụa mình bàn nơi bên này đòi xa tại yết tơ xa nâng vị thi xa nơi ca phơ tiệp xa rồi bỏ thân đặc nòm cầm hồn nắng mình toàn chay tọp từ lư đầm râu ca nọc nòng tiệp xa mình men chia cầm hồ rồi bỏ dương tỷ bản chứng cả nhà ở sập hana từ mưa lơ pi chậm lạnh nặng và từ mưa lơ pi chậm lạnh nặng chôn cá dương lụa bán cá bất đòi xa tại yết tơ xa bỏ kê phơ trâu men đòi xa dương bậc cài lụa tỷ nè bản bản tài miền tây khá dương lụa mình bán mình men đời xa dương mình chơi lụa thì tài dương thử coi luôn dương thay dương miền chậm này đang cho bà lo hỏi tôi bây chỉ dương lụa mình bán cả đó có bản tài cá bứt pan nhà há mình men mau bị dương tiếp bị vua dương bán khát khom phi diêm lụa hay dương miền chậm này đang chậm dương cho bà luôn anh thay chậm này đang bọc nhung bàn đi chậm ra anh chừng muốn na chẳng tế viên đằng miền ở cả na môi tiết phơi ở dương lụa bàn chờ anh chừng đằng hai ti bồng hot dương đang tụ bàn chụp chế còn tại pel ní rứ cả pel na môi nơi cả lại na môi xây tiệt tại phần đòi lấy chấm po và bọn stray mộng và nơi khang có bông sư hay các nhóm sông chấm điệp xua đòi bây giờ mất vật chụp stray mà rồi pi fm tăng off nơi khang có bông sư nhóm chưa là có bông sư sẽ đập cho ba buộc khẹt chết và khẹt nơi chết bọn stray miên sầm nua mau sầm nua bọn stray mến tha nên sầm nua này miên tập phần năng thế phần tập phần năng năng của bà sợi nữa bọn stray của bọn stray xua tha đây nhóm chập đam phơi chỉ nhẹ lụa bà khai chất sập đồ lá hay thôi dạng đôi mà đách bàn ai khai từ chỉ đành và thiên cầm hôn nè cầm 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 hôn môi bàn ta miên cần lưu ở đây khá đây là này ai chạy chun bàn khi nhom xong chơi chun mong say đòi khai khai tha khi nhom rụng lực làm mít nếu cho năm cao sập bốn khi nhom chập đam thôi chỉ nè lụa lực đồng bốn hai ca sầm ra chất một thôi chỉ nè lụa ní mong say mình men chập đam đòi chạy đòn thế vì pro hệ chấm non ôn tắc miền này tha pì chăn nam cao sấp pì đo chăn nam cao sấp bốn khi ông ban thôi chỉ nẹt bỏ phải bạn hơi nẹt đầy miên chấm nẹt đăng là hốt đo thôi chỉ nẹt bỏ phải phía xa ông lên đâu sờ mày núng kì mình sầm rách chất một thôi chỉ nẹt lụa thế phía trả ơn kì từ rô càng nghe na đầy khu chiêng nẹt lụa về pro kì vô tha đầy khai thì chỉ là lụa nâng cứ chỉ càng nghe mỗi đây vì ọt clip nè vì ọt mình chỉ càng nghe thông đồng chỉ càng nghe gặp bách gặp bốc còn tại khi nhóm bàn vô khơi thà bờ khi nhóm ai khai thì chỉ là lụa đọc bụi cây mà nẹ bán nè khi nhóm nâng thua khuôn khi nhóm ai khai thì chỉ là miến rồi còn nẹ thống mà nẹ bán là thằng ngày mục
chẳng khi nhóm có chỗ và lốt thôi chỉ nè lụa bị chân nằm cao sụp buồn màu. Hai giờ rộng biếp đại khi nhóm thơ ao khá luôn khi nhóm bàn đi chùm ra ấn. Cứ chìa ca áp bì vọt khá luôn mối ạch chụp cho thế. Nè, bọn thầy cứ chìa ca áp bì vọt khá luôn mối ạch chụp cho. Thôi tôi bắt đại khi nhóm mình miên ở các khăn ông ca riêng sốt nơi xả lá tu tư bàn chả ấn. Cậu bần tay khi nhóm phía dìm riêng vẹt khá lây nơi khăn ông bên đại khi nhóm thơ cá. Cứ khi nhóm riêng bản đà và đà chìa riêng là hốt. Bạn khi nhóm rút riêng nơi chùm niên chả ấn. Mà khi nhóm xa lời đời khá lây thay chùm niên chả ấn. Đại chăm bách khăn ông ca thơ ca nghĩ ai căn đại và ai căn đại đi chùm ra ấn. Bà chẳng bên đại khi nhóm thơ ca và đá khi nhóm tù bàn phá lọ khăn ông ca nghĩ và đá khi nhóm thêm chùm niên màu bàn đá. Vì thơ ở khi nhóm miên ở cả chập vô mục tùm này căn đại thông lãng bà. Rồi hốt đó khi nhóm khai tới chuyện này cực rộng cực hôn ở kế bì bay cực hôn môn nâng khi nhóm miên lạc tập hiếp một bạc đánh cực hôn khu lùn này chùm bố chùm nói mùi tiết đây là bọn thầy xu thà đánh ta trâu bà bị xùm đây giang mách đang bay mình chô là tệ tử chôn đang bay ao dài tệ tử chôn nâng cái chô chật dương rồi cái dây giang mách ở cái trọng tình dương mà và hay cái tình hơi này ngay khỏi ở cái tờ lọc mà rồi dương tiết mà nhóm sông xoay đời khá lấy bọn thầy bộ thầy dương kết thầy bởi xoay về anh tích và hai chị nâng chọp tâm dùm nua nâng muối ọ mong thức nè tục mong và toàn tích tiết chẳng nhóm sông xoay đời khá lấy thà bọn thầy bờ thân chì dương trăm ao ta tệ tử chôn một rốt dương miền này thà dương ai nâng bạch ở tệ tử chôn tại bờ thân chì dương miền bêl tử rốt ở tệ tử chôn nè dương nâng thua ao dạ tệ tử chôn mình phlịch dương thì anh ích nhóm sông xoay đời khá lấy chẳng ô thì ho thà bọn thầy lụa đô tùm ninh nơi tía rồi còn đâu đánh hàng tùm ninh bọn thầy nắng bọn thầy thầy chăm tha tớ là tệ thì chôn đây một tinh bọn nắng nẹ đánh nâu chết chết nắng mau bị cái này nạc là bà chắc bọn thầy thầy chết bếp từ lên bộ quạt nó thằng ngày nà mùi bà chết ở mà thầy lâu thằng ngày nắng ngày ở tất nhắn bọn thầy thầy đăng thầy quạt mau bị cái này nạc là rồi hỏi cứ thầy bởi thân chì bọn thầy miên bếp bọn thầy ai chỉ một tổ tớ tớ xua sốc tốt quạt bà khả nông bếp tớ xua sốc tốt quạt nhưng miên anh tình tôi tớ mà chẳng hỏi à chẳng nói cái lại nưng nưng thưa ở quạt nưng mình phlịch dương tí rằng chẳng riêng rọl pel để quạt nực khơng trong tính ở vậy mối cứ tha quạt nực khơng dương mun kì và quạt tha chỉ nẻ lụa để miên ca cô xóm chỉ nẻ lụa để miên ở đây để chế yul sốc tục để nẻ tính ấy và lạ mà xong ơn quân phần tụ bay chi chừng ngày ngày 2 3 kilo rồi có lơ bị té chất nưng có thử mà chuối tính nưng đai mà trâm trâu ưu tí ho tha đối khi ông rọl ngày cứ khi ông phía yim chốc chuột ở tệ tử chốn tu tiếng bật tết tụ bây giờ khi ông miền ca rồi vô nhà cả đói ai tại khi ông ai chia liệt tờ bán cứ khi ông tờ phím mình tha khi ông tờ thua đầm na pel giúp rồi pel ngay thế và bị pro nơi pel đây là tệ để chôn nước khơi dướng cứ là tệ để chôn nâng nước khơi phải là tập hòa bao dướng tại nơi pel đây là tệ để chôn nước khơi kí là tệ để chôn nâng nước khơi phải là tập hòa bao kí hai tại nước khơi kí nước khơi nhà phải là tập hòa bao kí miền này tha cọt pel dướng hay nơi pel để dướng thua chi và cắm bây giờ dương trâu bay ở chỗ ba, dương trâu bay chạy ở chỗ ba. Thật tới chi vật cam đây dương thưa nó nông khăn nạt, nông khăn nạt mùi nà. Hơi thò mà đá khăn nạt miền tây bay đi, khăn nạt tối, khăn nạt một súng, nông khăn nạt thùng. Và hơi nơi còn lại nít cứ thà khăn nạt thùng khi nhom xong mình là gì thế? Hơi khăn nạt tối có khi nhom cần thà khi nhom mình chăm bệnh là gì thế? Và bị pro ở quay đây biên nông chơi top chấm từ nông vật thiên là bọt bao dương. Tại mà đón cứ phịa cho đó. Ai tệ tôn chủ mùi nâng ca nghiệp này lúc hay nâng chi vật cầm khá nạt tôi. Và thay đôi chờ bị sật đầy nâng chạp bà đám phư chi vật cầm liên lan liên ấy ní. Bị sật râu đăng thá bị sật cập nâng chạp bà đám nó không nâng chi vật cầm khá nạt tôi. Rứ có khá nạt tôi mình đền. Và bần tên ní mần đo tôi mình đền. Bố dương ai chùm này lùi đo mơn này đấy. Bạn dương ai tầm nào cả bạn. Ai tầm nào cả bạn. Chẳng thế bị sật cao na dương thư vư ở chi vật cầm khá nạt tôi. Bị sật râu dô thà ca cực rôn ở chi vật cầm khá nạt tôi. Cứ chia ca cực rôn đời khá luôn anh. Kế hào tha self-manage rư self-employed. Miền này tha cực rộng đời khuôn ái. Si phạ khai bọc luôn ái. Ok, bà cực rộng đời khuôn ái. Si phạ khai bọc luôn ái. Rư cơ chung cá thơ ca đời khuôn ái. Nâng mình miền phạ khai tê. Thơ dàng mách oi và chi vô căm nâng đờ. Chân tế bọn chong bị chạy ở chỗ bác. Vì pro tha ní bọn chi lan mau. Và hai chi đọc cho năm chiêng ái. Hay liên lan cả chân cả lành đấy. Hãy nhóm sân kết khơi tha cả lãnh liên lan đại đầm nà ca là ó. Phía chả án cứ chìa cả lãnh liên lan đại miên mà chắc có chô mưa chọp lọp. Bạn, hãy cả lãnh liên lan đại khơi bà khơi rồi lùm tư vinh nắng. Cứ chìa cả lãnh liên lan đại bà khơi mà chắc nắng ọt sâu rồi vô lô chìa muối nắng. Hãy chìa bà căm bọc luôn đi. Hãy
chạy sát đánh chấm bùa bọt bì sao bọc nhóm vinh khi có khơi hình chân đấy nè. Mình tha tại khang liên lan đấy chi vật cam ấy cả đó ôi tại bà chỉ chi vật cam khá nào tôi thấy mà cha hạ chi vật cam nâng khám yên pêl về lia mình ban mơ là chi vật cam nâng tế chi vật cam nâng mình rô tê ok bà mình rô tê nì hơi chi mù là hết đại bạch sập phía rối nây chi vật cam khá nào tôi trâu đu tà lọp tử vinh nâng nông bùn chân tử bồn bà nông bùn chân tử bồn chân bờ sân chi ក្រោយពីការអដែងបកស្រាយបន្តិចឲ្យពិសិដ្ឋអាចយល់ដឹងខ្លះៗខ្ញុំអាចឆ្លើយចំពោះសំណួរថាធ្វើដូចម្តេចឲ្យលក់ដាច់ខ្ញុំហ៊ានឆ្លើយថាខ្ញុំនឹងឆ្លើយថាពិសិដ្ឋឯងត្រូវតែមានអ្នកជំហរម្នាក់ដែលមើលអាជីវកម្មនឹងឲ្យដិតដល់បាទអ្នកជំហរហ្នឹងមិនមែនមានន័យថាខ្លួនមកលាងឡានស្រាប់តែទៅនុយមកបាវដៃមិនប្រឡាក់ជើងមិនទៅទឹកបានទេ បាទបើសិនជាគាត់ខ្លាចប្រឡាក់ដៃគាត់ខ្លាចទៅទឹកជើងបើសិនជាយកល្អកុំមកបើកធ្វើអាជីវកម្មលាងឡានអីបាទហ្នឹងហើយកុំមកបើកធ្វើអាជីវកម្មលាងឡានអីហ្នឹងមិនទទួលបានជោគជ័យទេពីព្រោះយ៉ាងហេតុអីបានជាខ្ញុំហ៊ានថាអញ្ចឹងយើងធ្វើគឺយើងនឹងយល់ណាហើយបើសិនជាយើងមិនធ្វើគឺយើងមិនយល់ទេហើយបើសិនជាយើងខ្លួនឯងមិនយល់ហើយយើងព្យាយាមប្រើមនុស្ស ខ្ញុំជឿថាការប្រើមនុស្សមិនចំចំណុចដែលយើងចង់បានទេពីព្រោះយើងខ្លួនឯងអត់ទាំងយល់ផងយើងទៅប្រើគេយ៉ាងម៉េចឲ្យទៅធ្វើឲ្យបានត្រឹមត្រូវនឹងសំខាន់ផុតគឺថាយើងត្រូវរៀនធ្វើដោយខ្លួនឯងឲ្យយល់នេះអានេះជាចំណុចសំខាន់ហើយទី2កាលណាតែយើងធ្វើខ្លួនឯងយើងផ្ដល់សេវាខ្លួនឯងដល់អតិថិជនមានន័យថាអតិថិជនរវាងអតិថិជននិងយើងចាប់ផ្ដើមមានសមានចិត្តនឹងគ្នាទៅវិញទៅមកបាទអញ្ចឹងអតិថិជនពេលខ្លះគាត់មកលាង
sập bù lọ chuyện kế bà cả lại năng miên cả lại liêng tầm nợ chuyện kế thế miên pe khác cứ tha cứ quạt tổ tu ban sẽ và mỗi đại quạt miên là rầm lọ miên sẽ đầy sốc nơi pe để quạt đã lan quạt liêng hay quạt ban chụp mà cha nè chi và cam cả lại liêng rồi dồn nắng che vô chặt vô thảm quạt bắt đầu sẽ và mình thay mọi quạt thôi quạt sờ bài chất nơi không pe để quạt rong chấm rồi dồn quạt tầm vòm cả liêng bàn chọc sập rụp nắng nị dây tới cứ ta sầm nua trong cầu ấy nấy miền ai pi chấm nói tầm khăn cứ pi chấm nói và chấm nói tì mối cứ ta phơi dạng mách ao khôn nó khai từ chỉ nẹt lụa đại lo chừng kế hay tì pi cứ bờ tân chỉ khôn lụa đại miền prạ chấm nô cho ra nấng ta theo cục cong à prạ đại nhà chấm nô đại ban pi ca lụa nấng dạng ná đầm bay ao miền lồng hồ sạch prạ lo hay vùng đi chỉ và cam nấng ban căn đại lo bờ xa nhóm xong chơi đòi khay tha nẹt lụ đại là ó cứ chỉ nẹt lụ đại nẹt tinh sờ lạnh tràn chừng kỳ bạn ok nẹt lụ đại là ó cứ chỉ nẹt lụ đại nẹt tinh sờ lạnh tràn chừng kỳ bạn dân trâu kịch dân trâu chăm ở số ba thá bờ nẹt tinh sờ lạnh nẹt lụ na tràn chừng kỳ cứ nẹt tinh nâng tinh phải là tập hợp rồi bờ nẹt lụ nô tràn chừng kỳ bạn chấn ca đại thưa ơi nẹt tinh sờ lạnh chỗ chật rồi này dùng chỗ chật tràn chừng kỳ cứ ca tranh pì tì mũi cứ sở mặt tập hiệp khăn ông ca thơ ca bật rai tệ tồn chủ mũi nắng nẹ tình bà chủ mũi nắng là tệ chuẩn và sở mặt tập hiệp này ca thơ ca bật rai tệ tồn chủ mũi nắng nẹ tình bà hơi chùm nói tì pí nắng cứ tha ca bần to bà ca bần to sở cam một hiệp tùm nẹ tùm nốn tư khẳng khảo miền này tha cùng chấm mà tệ chuẩn một rột dưỡng được nhau mình trẻ chùn mong thầy mồm một lần mình chấn cùng chấm mà tệ chuẩn một rột dưỡng bà miền bê khá dưỡng rong chấm mà tệ chuẩn miền này tha dưỡng khô bê lại bà bởi dưỡng từ rột à tệ chuẩn cứ mình trẻ khô bê lại bà nâng hai chồng bố ca cục rong lùm hô sạch bà xôm chấm tha dưỡng thư ở chi và cắm nơi bê là dưỡng ban chùm nô màu bà rư cả ban chùm nanh màu cùng ao chấm nhanh bây giờ chi và cam muối mình toàn đăng ấy phong dương chập đam kết từ thưa chi và cam muối xây tiệt mà xong ao phải giặt nó cả lại nằng miền phía khác quạt đỏ lôi từ tỉnh đây quạt đỏ lôi từ tỉnh tia quạt đỏ lôi từ tỉnh lan quạt đỏ lôi từ thưa ở bay muối đành mình tẹt tôn cho muối nằng ở chi và cam nằng quạt dương vô tha là ó dương từ thưa bài nòng bàn tay bờ thân chỉ dương túc mà plét và dương túc mà plét hay dương kết làng bình nằng dương kết làng bình tha bờ sân chỉ dân tục lui năng đầm bay bùng bắn là không ai chi và cam năng vì là o và sa ở chiên dân dọc lui năng từ tình đây rồi thế từ tình làn rồi thế từ phơi tè đây rồi thế bạn miền bắc khác cứ tha dân cầm bông tại bị chèn ghế nó không ai chi và cắm sập tại dân phải khốn dân từ bị chèn ghế nó không ca thử tè đòi khơi cái rosi đòi dân cái song tè môn
bà dân có mọi tranh chặt cái dân tôi thưa tiệt đài vận tải dân ọt bàn mưa luôn anh thà tới dân cầm phong bị chèn kia nó không sốt than được hiệp mùi nè men tên đó cá bớt dân cầm phong bị chèn kia nó không sốt than được tiếp thu ở chi và cắm đồng na cá ban giang là ó hai dân ọt bàn kịch thà lạt được hiệp bao dân mình toàn ai phơi tiệt bàn đôi kia tí rư cờ chuôn cá là dân ọt bàn đăng thà cá đây mà nè tiệt còn sầm lại chặt phơi tiệt nó cứ sầm lại chặt khó đi hơi dương từ phơi tam kế miền này thay dương có tàu ban tàu rùm chùm này khó chùm mùi nâng kì tại bờ kì kì phơi trâu miền tây khác cả dương khó tại bờ thân giờ kì phơi khó cứ dương nâng khó chùm mùi kì và hơi bị phơi ao dương nâng cứ thay chảo đấm hơi tì bồng phật tới cứ thay dương stè khăn ông ca bồng bao sạch prạ phơi ao đây nhà chi và cầm bao dương nâng cứ mình ai từ một ruồi và tì bồng phật dương từ bờ tô tha mau bị việt soi vậy mau bị việt soi cho bà nè dương tình gì bán tầm lại thu lên bán dương lụa trần anh bán tài chuyện muốn bật bình chi tới việt tới chi dương lên trần anh đó và dương rôm tội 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 tới phu ơi dương ai đủ tới.